El sonido del bastón. En una casa de paredes muy cálidas vivían una madre, su hija y una tortuga llamada Titulcia, aunque todos la llamaban Titu. Era una casa sencilla, con 2 habitaciones, una cocina antigua, un pasillo largo, un salón y un patio interior donde el sol entraba cada mañana como si también fuera parte de la familia. No era muy grande, pero era una de esas casas que se sienten completas y llenas de vida. Cada mañana, cuando la hija salía a trabajar, la madre se ponía en marcha. Se levantaba muy despacio, con esa calma que tienen las personas que han aprendido que no hay prisa para las cosas que importan. Y tranquilamente ponía rumbo a la cocina, caminando pasito a pasito con su bastón y el característico sonido que hacía que se la reconociera antes de verla. Clink clon, clink clon. Una vez en la cocina, se sentaba junto a la mesa, con el bastón siempre a mano, apoyado a su lado. Y así empezaba el ritual de cada día para preparar la comida. Lavaba las verduras, picaba, removía, probaba, ajustaba la sal, bajaba el fuego cuando el guiso empezaba a hacer chup chup y allí se quedaba sentada, pendiente de que la comida no se quemara. Poco a poco, la casa se inundaba de los ricos olores de los manjares que preparaba. Y la cocina, que hacía un momento parecía sin vida, recuperaba el aroma de las cosas que no se pueden comprar, el sabor a hogar y al cariño de madre. Y es entonces cuando entre ruidos de sartenes, cucharones y chup chups de guisos asomaba Titu. Aparecía sin prisa, pero sin pausa. En ocasiones silenciosa como un lagarto. Otras, sin embargo, venía precedida del sonido de sus patas arañando el suelo. Y otras, haciendo chocar su caparazón contra el suelo mientras alzaba la pata para intentar subir el escalón, con ese sonido inconfundible de clap, clap, que anunciaba su llegada. Se comportaba como si fuera la dueña del pasillo, y en cierta manera lo era. Y con esa confianza y con la seguridad de quien sabe que es bienvenido,
Titu cruzaba el umbral de la cocina y ponía rumbo directo a los pies de la madre, quien la veía llegar y la recibía con una sonrisa. Titu solo era curiosa. La olisqueaba los pies, exploraba a su alrededor y se ponía entre medias de ellos, haciéndola temer que sin querer la pisase. Y así, día tras día. Más de una vez atravesó todo el suelo al recibir sin querer un puntapié que la mandaba debajo de los muebles mientras metía la cabeza y las patas y encogía el rabito. Y cuando más en medio estaba o más a sus pies la tenía, la madre cogía el bastón y daba un golpe seco en el suelo, justo a su lado. ¡Pum! Solo uno, como aviso. Entonces Titu se detenía, escondía la cabeza y cuando la volvía a sacar, la miraba con esos ojos pequeños y vivarachos que tienen las tortugas, esos que parecen guardar todos los secretos y toda la sabiduría del mundo mundial. Y solo entonces retrocedía unos pasos y esperaba. Porque Titu sabía perfectamente que detrás de ese golpe de bastón no había enfado, nunca lo hubo. Solo era un juego entre las dos. Un juego que ambas entendían, que tenía sus propias reglas, sus propios tiempos y su propio lenguaje. El lenguaje silencioso de dos seres que se conocen bien y se quieren mejor. Los años pasaron. Las estaciones cambiaron. La hija seguía trabajando y recibiendo el olor a hogar cuando entraba por la puerta. La madre seguía allí, sentada en su silla junto al fogón, con su bastón, su tortuga y su guiso al punto. De tanto en tanto, Titu se aventuraba más lejos, recorría el pasillo de punta a punta, investigaba por las habitaciones. Otras estaba en el patio, se bañaba en su piscina, comía y tomaba el sol. En ocasiones desaparecía debajo de los muebles durante horas. Pero en cuanto oía el sonido de las sartenes, se plantaba de nuevo en medio. La madre fingía no saber dónde estaba, pero lo imaginaba. Sabía que en cuanto el ruido del grifo sonara, ella saldría a oler y cotillear, porque entre ellas no había secretos. En la vida hay personas que llenan los espacios de una manera que no se explica bien con palabras. No hace falta que hablen mucho, ni tampoco que hagan grandes cosas. A veces simplemente basta
con que estén. Basta con que el olor de su cocina llegue desde el pasillo y con que el sonido de su bastón te diga que todo va bien y está en orden. Y la madre era de esas personas. Pero llegó un día en que la casa se quedó en silencio. Uno de esos silencios que pesan, de los que ocupan los rincones y ahí se queda a vivir. La madre se fue, ya no estaba. Y la hija pensó que con ella se iría también el olor a hogar, el calor y el sonido inconfundible que llenaba las mañanas con su clink clon. Sin embargo, la vida siempre encuentra la manera de decirte que el amor no desaparece, que solo cambia de forma y de esa manera te sorprende. Pasaron los días y Titu seguía allí. Estuvo un tiempo escondida, como si no quisiera saber nada del mundo ni de nadie, hasta que finalmente salió. Empezó de nuevo a recorrer el pasillo con su paso decidido, pero sin prisa. Tomaba el sol a través de la cristalera del salón o salía al patio y a su piscina. Y volviendo a su ser, empezó a ponerse igualmente en medio cuando la hija cocinaba, olisqueando y explorando como siempre había hecho, como si nada hubiera cambiado. Entonces, en medio de una tarde cualquiera, mientras la hija se relajaba sentada en el sillón, escuchó un sonido. No era el clap clap de siempre. Era otro sonido. Era clink clon, clink clon. Y aguantando la respiración, se quedó quieta, inmóvil, porque ese sonido era el mismo sonido, el mismo ritmo, la misma cadencia, el mismo clink clon que durante años había llenado el pasillo de aquella casa. Solo que ahora no era un bastón, ni apareció la madre en la puerta. Era Titu, quien, con su caminar lento y tranquilo, asomó, haciendo sonreír a la hija, que soltó un suspiro al verla y empezó a respirar de nuevo. Hay quien cree
que los que amamos encuentran maneras de quedarse cerca. A veces es una canción que suena en el momento exacto, otras un olor que aparece sin razón, otras la luz de una tarde que te recuerda algo que no puedes nombrar. Y otras veces es el sonido del caminar de una tortuga por un pasillo, que con su arrastrar y el clink clon de su caparazón chocando contra el suelo, te habla diciendo: sigo aquí, estoy bien, la comida está lista y todo está en su lugar. No estás sola, yo aún te cuido. Y cuando la tortuga camina, la hija sonríe, a veces con los ojos un poco húmedos, pero feliz, porque hay personas que cuando se van nunca se marchan del todo. Y hay tortugas testarudas y maravillosas que sin saberlo se convierten en el puente más bonito entre este mundo y el otro. Gracias, Titu, por seguir andando por ese pasillo, por seguir metiéndote donde no te llaman y por seguir sonando como lo hacía ella. Clink, clon, clink, clon. Te quiero, mamá. Sé que siempre estás conmigo y que siempre encuentras una manera para decirme que todo está bien. Este cuento va dedicado a todos los seres de luz que nos cuidan desde el otro lado.